daripada satu, dusta, dua, ingkar janji, yang ketiga, mengumpat, yang keempat, namimah, mengadu domba, yang kelima, daripada berdebat tidak bermakna, yang keenam, daripada melaknat atau mencaci, yang ketujuh, daripada bergurau yang isi kandungan gurauannya itu adalah merendahkan atau menghina kepada orang walaupun bergurau. Yang ke-8, menyanjung-nyanjung diri sendiri. Yang ke-9, mendoakan keburukan untuk orang lain. Demikian dinyatakan oleh Al-Habib Ad-Da'iyah Al-Allamah Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur dalam kitabnya Bagaimana Menjaga Lisan daripada 9 perkara yang disebutkan oleh beliau. Pada masa yang sama, sebagai gantinya, kalau lisan dijaga daripada kesalahan-kesalahan tadi, perlulah lisan ini ada alternatif. Kalau begitu, apa patut lisan buat? Zikir, tasbih, tahmid, tahlil, dan takbir, Quran, salawat, nasihat, berkata jujur, kata-kata yang baik, wahakadha, menggunakan lisan di tempat-tempat yang baik. Pada hari ini dibahaskan tentang dhawabit harakatil yad, amanat yang kelima yang perlu dijaga setelah telinga, pendengaran, setelah mata, penglihatan, setelah hidung, daya ciuman atau menghidup. Yang keempat, lidah dalam pembicaraan. Yang kelima adalah al-yad, menjaga amanat tangan. Daripada apa atau macam mana kita nak menjaga tangan kita ini? Qala radhiyallahu anhu, wa adawatu al-harakati fil insani yadahu wa rijlahu. Alat pergerakan bagi manusia itu 2 tangannya dan 2 kakinya. Wa likullim minhuma wadhifatun khassah. Pada setiap keduanya, yaitu tangan dan kaki, ada tugasan yang khusus, ada perbuatan yang khusus, ada pergerakan yang khusus. Fawadhifatul yadi al-batshu. Salah satu yang digunakan pada tangan al-batshu, yakni al-batshu ini bertindak kasar dengan tangannya, seperti memukul, menumbuk dan seumpamanya. Wat-tanawulu, at-tanawul maksudnya itu adalah menggerakkan tangan untuk mengambil atau memberi sesuatu. Wal akhdhu, al-akhdhu mengambil. Wal ata'u, memberi. Wal kitabatu, menulis. Wal isyaratu, menggunakan isyarat dengan tangannya. Wa hamlu syai', dan juga membawa sesuatu. Wal qadhafu bimithlihi kal hajari, seperti juga al qadhaf, maksudnya melempar, seperti dengan batu, wathaubi, atau baju, wa ghairihi, dan seumpamanya, melempar kepada orang lain dengan batu, dengan baju, dengan pen, dengan apa saja yang boleh dipegang oleh tangan dan dilempar kepada orang lain. Kama annal yada wasilatun min wasailit tawaqqi, seperti mana juga tangan ini adalah menjadi wasilah daripada wasilah-wasilah untuk menjaga diri minasyarr, daripada keburukan. Wa wasilatun listijlabil istijabati biraf'iha fid du'a, dan juga tangan ini menjadi wasilah untuk kita mendapatkan kabulnya doa dengan kita mengangkat tangan ketika berdoa. Wal istighatsati, dan juga memohon pertolongan atau istighatsah. Wat tawassuli, di dalam bertawassul yang merupakan bahagian daripada doa. Wal istishfa'i, dan juga di dalam memohon syafaat yang ia pun bahagian daripada doa. Bil haqqi, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, hadza secara global tugasan tangan. Tangan ini boleh digunakan untuk memukul, untuk
menyakiti, untuk meletak barang, untuk mengangkat barang, untuk memberi, untuk menerima, untuk menulis, untuk memberikan isyarat. Terkadang orang ditanya, mana si fulan? Mungkin dengan isyaratnya saja, macam dengan tangannya, orang akan tahu. Tahu siapa yang namanya Ali Zainal Abidin? Angkat tangan macam ni, angkat tangan saja orang dah tahu. Jadi dengan bahasa isyarat tangan pun juga wasilah untuk memberikan pemahaman kepada orang lain. Ataupun tangan ini pun juga digunakan untuk melempar orang lain, menyakiti orang lain. Melempar dengan batu dengan mungkin melempar orang dengan handphone ataupun untuk memberikan sesuatu kepada orang lain dengan melemparkan. Seperti yang berlaku kepada anak Nabi Yakub ketika melemparkan dengan tangannya baju Nabi Yusuf kepada wajahnya supaya dapat sembuh dengan tersentuh baju yang dipakai oleh Nabi Yusuf. Kan? Mereka atau anaknya melemparkan kepada wajah ayahnya. Kemudian ayahnya boleh melihat. Di sini pun menggunakan tangan. Di samping tangan itu boleh digunakan kepada apa yang disebutkan tadi. Tangan ini juga boleh menjadi sebab wasilah untuk terselamat daripada segala bahaya, dari segala bala, daripada segala wabak, daripada segala penyakit. Dan juga tangan itu boleh menjadi sebab datangnya kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk berdoa dan menadahkan tangan. Ya kan? Karena dalam hadis menyatakan tidaklah seorang hamba itu menadahkan tangannya kepada Allah lalu tangan itu akan kembali kosong. Maknanya tidak akan kosong, pasti akan diberi. Di sini disebutkan tangannya ditadahkan. Ya muddu yadayhi ilas sama. Ditadahkan tangannya, menadahkan tangan menjadi sebab datangnya kabul dari Allah Subhanahu wa taala. Di sini didapati anjuran ketika berdoa dengan mengangkat kedua tangan. Ini tugas tangan secara umum, ya. Walil yadi wadha'ifu muta'addidah, dan tangan ini juga memiliki tugasan-tugasan yang macam-macam. La hasra laha. Tidak terhad kepada apa yang disebutkan di atas tadi. Illa annaha muqayyadatun fi adabil islami. Kerja tangan ini banyak sekali tak boleh nak dikira. Ya kan? Menghitung dengan tangan juga, exercise angkat tangan juga, ya kan? Kemudian bergantung pun juga tangan juga. Ini banyak kegunaan tangan. Namun, kata beliau, menggunakan tangan ini terikat dengan adab-adab dalam Islam. Artinya, banyaknya fungsi tangan ini hendaklah diatur oleh adab dalam Islam. Apa yang Islam ajarkan kepada seorang Muslim dalam menggunakan tangannya. Sehingga seorang Muslim itu tidak hanya diajarkan dalam adab Islam, bagaimana menggunakan kedudukannya, bagaimana menggunakan hartanya, bagaimana menggunakan kesehatannya, bagaimana menggunakan jawatannya. Tidak hanya itu saja, namun bagaimana menggunakan matanya, telinganya, hidungnya, mulutnya, termasuk juga menggunakan tangannya. Sehingga diajar dalam Islam kepada orang Muslim, cara menggunakan tangan pun diperhati di dalam adab al-Islam. Supaya apa? Supaya kita Muslim ini menjadi Muslim yang beradab dengan adab Islam. Bukan hanya identiti saja Islam. Tidak hanya IC saja Islam. Tidak hanya nama saja Islam. Tapi perangai tak ada kaitan langsung dengan adab Islam. Tidak demikian. Al-Muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadih. Orang Islam itu adalah orang Islam lain selamat daripada bahaya lisannya dan bahaya tangannya. Bijumlatin minadz dhawabit asy-syar'iyyah, menggunakan tangan ini diatur dalam adab-adab Islam dengan beberapa batasan-batasan yang disyariatkan, yaitu
wal yadu bima'na as-sabab al-muaddi ila fi'li ma yuhmad atau ma yudham. Tangan ini dalam kita memahami fungsi tangan adalah sabab yang boleh membawa seseorang untuk berbuat sesuatu yang dengan perbuatan dengan tangannya itu terkadang ia dipuji, terkadang ia dicela. Minas suluki wal mawaqif, daripada sikap-sikap dan perbuatan-perbuatan. Ada kalanya orang dengan satu perbuatan akan dipuji. Ada kalanya dengan perbuatan tangan juga orang dicela. Bila mana menggunakan tangannya untuk memberi, maka akan dikatakan orang ini pemurah. Bila ia menggunakan tangannya untuk mengangkatkan barang kepada orang yang susah angkat barangnya, orang akan kata orang ini adalah adabnya baik, ambil berat pasal orang lain. Nah, orang hanya nampak orang ini menggunakan tangannya tolong orang. Maka dengan demikian akan dipuji disebabkan digunakan tangannya untuk hal yang baik. Tapi kalau tangan yang sama digunakan untuk ambil duit orang, tangan yang sama digunakan untuk menyakiti, melukai orang, maka orang itu akan mengatakan ini tangan-tangan panjang, yakni orang yang mencuri. Ini tangan adalah tangan yang berbahaya karena menyakiti, sehingga dengan perbuatan yang tak baik pada tangan, dia pun dicela. Dengan demikian, tangan ini pada hakikatnya alat yang boleh mendatangkan bagi seseorang itu kepujian dengan perbuatan yang baik dan celaan bagi perbuatan yang tidak baik. Qala ta'ala id ayyatuka biruhil qudus. Ketika kami atau aku, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kekuatan kepada engkau dengan Ruhul Qudus, yakni dengan Jibril alaihissalam. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlulah. Orang-orang Yahudi berkata tangan Allah terikat ke belakang. Qullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan. Sesungguhnya yang terikat ke belakang tangannya itu adalah mereka sendiri. Dan mereka dilaknat ke atas apa yang mereka kata kepada Allah. Bahkan Allah itu kedua tangannya terbentang luas. Jadi di sini ada kalimat tangan yang dinisbahkan kepada Allah dan dinisbahkan kepada manusia. Namun nisbah tangan itu kepada Allah dan juga kepada manusia pada ayat ini adalah tidak merujuk kepada tangan terikat secara fisikal. Karena ayat ini gambaran kepada sifat kedekut, sifat bakhil, yang mana digambarkan kalau orang itu pemurah, akan dikatakan tangan orang ini terbentang luas. Maksudnya bukan dia melebarkan tangannya macam ini, maksudnya suka memberi. Orangnya pemurah. Tapi kalau dikatakan orang ini adalah kedekut, maka akan dikatakan tangannya terikat. Karena biasanya orang memberi menggunakan tangannya. Tapi kalau tangan diikat, macam mana dia akan memberi? Ianya adalah kiasan simbolik kepada kedekut adalah dikatakan tangannya terikat. Lebih-lebih lagi kalau terikat terbelakang macam ini. Lagi susah nak bergerak, maksudnya kedekutnya terlalu. Yakni kedekut murakkab. Kedekut murakkab, maknanya double. Orang-orang Yahudi mendakwa apa yang mereka minta ketika tak diberi oleh Allah, maka mereka kata Allah ini kedekut. Subhanahu wa ta'ala maha suci Allah daripada tuduhannya seperti itu. Tapi mereka mengatakan demikian sebab apa yang mereka minta tak dikabulkan. Sehingga mereka menuduh kepada Allah kedekut. Dan tak tuduhan kedekutnya kepada Allah dengan kalimat maghlulah. Maghlulah maksudnya orang terikat tangannya ke belakang macam ini. Maksudnya kedekut melampau. Ini kata-kata orang-orang Yahudi menuduh kepada Allah demikian. Maka Allah jawab, Allah menjawab, ghullat aydihim. Tangan mereka yang terikat ke belakang.
Maksudnya mereka itulah yang kedekut. Artinya tuduhan kedekut kepada mereka di sini, hidup tidak qanaah, rakus kepada keduniaan, tak bersyukur dengan rezeki yang diberikan oleh Allah, tak berkongsi rezeki kepada orang lain. Mereka itu ya sebetulnya yang kedekut. Kemudian dikatakan bahkan kedua tangan Allah terbentang luas. Maksudnya di sini kalimat secara lafziyahnya yadahu, kedua tangan. Tetapi ianya tidak merujuk bahwasanya Allah ada dua tangan. Tidak demikian. Sebab ayat ini bukan berbicara tentang tangan secara fisikal, tapi nak menceritakan sifat pemurah atau sifat kedekut yang digambarkan dengan tangan. Kalau orang itu tangannya selalu terbuka, artinya dia pemurah. Tapi kalau orang selalu tangannya tergenggam atau terikat, maka orang yang kedekut. Jadi tak ada di sini nak berbicara tentang fisikal tangan kepada manusia atau fisikal tangan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ianya adalah kinayah simbolik akan sifat kedekut atau sifat pemurah. La ilaha illallah yuqalu nafadtu yadi anhu, khallaitu anhu. Yang dalam bahasa kalau dikatakan nafadtu yadi. Apa artinya nafadtu yadi? Saya bersihkan tangan saya. Saya nafadtu itu macam ialah ketepikan. Ai takhallaitu anhu, saya menjauhkan diri daripada orang itu. Ini penggunaan bahasa ya. Wa qauluhu ta'ala hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun ay an dhullin wa sagharin. Di dalam Al-Quran pun juga diceritakan tentang orang-orang yang dia surrender kepada pemerintahan orang Islam untuk membayar jizyah dalam keadaan mereka itu rendah dan hina. Maksudnya karena mereka menyerahkan atau mereka surrender kepada pemerintahan orang Islam, maka dalam hal ini mereka kena berada dalam rendah, maksudnya tak boleh untuk melebihi daripada kuasa orang Islam. Wa yuqalu fulanun yadu fulan. Terkadang pun ada kalimat itu digunakan, fulan ini adalah tangan kepada fulan atau dikatakan tangan kanan. Ya kan? Maksudnya adalah waliyuhu wa nasiruhu. Maksudnya penolong kepada orang tersebut atau pembela. Jadi kalimat tangan ini kalau digunakan kepada seseorang terkadang diartikan pemurah, terkadang diartikan menjauhkan daripada orang lain, terkadang diartikan penolong atau pembela. Jadi makna tangan itu memiliki banyak arti. Kalau saja kepada manusia tangan itu memiliki banyak arti, maka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pun tidaklah dikatakan secara fisikal kalau ada tangan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidaklah Allah itu tiadalah apa-apa menyerupai Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun juga Allah Maha mendengar, Maha menyaksikan. Qala ta'ala innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallaha yadullahi fawqa aydihim. Sesungguhnya orang berbaiat kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad, mereka berbaiat kepada Allah, tangan Allah di atas tangan mereka. Yani mereka berbaiat kepada Nabi, berjabat tangan dengan Nabi. Lalu tekan tangan Allah di atas tangan mereka. Mereka berbaiat kepada Nabi. Ianya adalah tidak menggambarkan tentang tangan secara fisikal sebagaimana saya katakan. Ianya adalah merujuk kepada ridha Allah, merujuk kepada ta'yid, bantuan daripada Allah kepada kaum muslimin yang berbaiat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya. Wa ta'ti bi ma'na an-nadam. Terkadang arti tangan itu memiliki arti menyesal. Walamma suqita fi aidihim. Ini ayatnya menunjukkan tentang arti penyesalan kepada satu golongan dengan isqatul yadi, jatuhnya tangan, tangannya jatuh, maksudnya menyesal. Dalam bahasa Arab ini maknanya luas ya. Nah. Wa tuqalu kinayatan anis sakha
Kama fil hadis. Kadang-kadang tangan itu digunakan sebagai simbolik kepada sifat pemurah. Sebagaimana dalam hadis. Asra'ukunna luhuqan bi atwalukunna yadan. Orang yang paling dekat, paling cepat untuk menyertai aku, kata Nabi, adalah orang yang paling panjang tangannya. Maksudnya, panjang tangan di sini adalah bukan mencuri ya, tapi di sini panjang tangan maksudnya adalah suka memberi. Ya kan, kadang-kadang jadi peribahasa panjang tangan diartikan mencuri. Dalam bahasa Arab, panjang tangan artinya suka memberi. Wa yuqalu kinayatan an tafarruqi wal ikhtilaf. Terkadang juga tangan itu dijadikan simbolik daripada perbezaan atau perselisihan. Tafarraqu aidi sab'in, sebagaimana dalam ayat. Wa dhabitul yadil adabiyyah syar'iyyah katsiratun. Setelah dibahaskan oleh Al-Habib tentang macam-macamnya arti kepada tangan, lalu beliau mengatakan adab batasan-batasan pada tangan yang disyariatkan ada banyak. Minha, diantaranya adamul batshi biha. Tak boleh menggunakan tangan untuk menyakiti orang lain dengan memukul atau merampas dan seumpamanya. Awil adha lil ghair, atau mengganggu orang lain. Au akhdhi malihi bighairi haq, atau mengambil harta orang bukan dengan sebab yang dibenarkan. Au tahdidihi bi khanjarin, atau menakutkan orang dengan menggunakan tangannya memegang khanjar, pisau. Au saifin, atau memegang pedang. Au hajarin, atau memegang batu. Au ghairi dhalik, atau lain daripada pegang tangan, pegang pisau. Kalau engkau tak ikut aku punya cakap, aku menggunakan tangan tunjuk pisau untuk mengancam, itu pun sudah satu kesalahan. Atau menggunakan pedang, atau pistol, atau batu, atau apa saja yang berbahaya dan menakutkan kepada orang lain. Ini dilarang di dalam ada, paham tuh, jangan main-main. Walaupun gurau pun tak boleh. Walaupun gurau. Wassawail allati tustakhdam fiha al-aidi kawasilatin litawassul ila gharadin muayyanin. Dan menggunakan cecair-cecair yang digunakan pada tangan, tujuannya adalah untuk sampai kepada tujuan-tujuan tertentu. Yakni menggunakan wasilah-wasilah atau cara-cara untuk menipu kepada orang dengan menggunakan cecair-cecair yang menipu kepada orang atau menyakiti kepada orang. Wa li ajli dzalika syara al-Islamu qat'a yad as-sariq inda thubuti jarimati as-sariqah. Oleh sebab itu di dalam Islam disyariatkan pencuri kalau mencuri dan sabit kepadanya perbuatan pencurian itu, maka dihukum had. Yani kena dipotong tangan yang digunakan untuk mencuri itu bisyurutiha al-mu'tabarah, dengan syarat-syarat yang ditetapkan dalam syariat, bukan ikut kita punya suka. Karena dipastikan dulu kenapa dia mencuri, apa sebabnya, berapa yang dicuri, kemudian di mana dia mencuri, duit itu dicuri dalam keadaan apa, banyak syaratnya, tak semudah yang kita bayangkan. Nah, qala ta'ala wasariq wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah. Kama ja'ala uqubatan nahbi wa qat'i tariqi an tankil bi qat'il aidi wal arjul min khilaf. Seperti kalau seorang itu merampas, merompak harta orang di tepi jalan dengan hukuman yang lebih berat daripada yang pertama tadi. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Dzalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adzabun 'adzim." Balasan orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya dan melakukan kerusakan di atas muka bumi, yakni kalau sudah memerangi maka diperangi juga. Au yusallabu, atau disalib, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, atau
dipotong tangannya dan juga kakinya secara bersilang, atau dinafikan, yakni dipulaukan ke tempat lain. Demikian bagi mereka penghinaan di dunia, dan di akhirat bagi mereka adab yang pedih. Dan ini berkenaan dengan menggunakan tangan, perlu yang untuk dijaga. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita untuk dapat menggunakan tangan kita ini untuk kebaikan, untuk ketaatan, dan Allah jaga kita dan anggota badan kita daripada kemaksiatan dan juga kejahatan. Amin Allahumma amin. Insyid ya munsyid. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا كرب الحبيب بكربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب هداك الكون الرحيم رحمة الهادي القريب حديثك النهر العذيب جوارك الغصن رطيب فدتك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذي الفضل المؤيد جل من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. والتأسي بأخلاقه والاتباع لسنته يا أرحم الراحمين، واجعلنا سببا لإحياء هذه السنة، سببا لإظهار هذا الدين الحنيف المشارق والمغارب، لأن الله سبحانه وتعالى جعل وإياكم مفاتيح الخير مغفرين بالشر، وجعلنا وإياكم من أبرك الأمة للأمة وأنفع الأمة للأمة. على هذه النقول صالح شامل آخر دين والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا ذي، رب فقنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القتر وانثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما حلالا دائما وأخلا أدليا علما نحظى بالخير نكفى كل شر، ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وفي استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى
دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة يا العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فاتب علينا توبة. استر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان، محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول صلى وسلم ربي عليه أدى الحب، وآله وصحبه عداد طش السحب. والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبة النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقه، ضا نفسي وزنة عرش ومداد كلماته. Esok malam 12 Rabiul Awal, malam kelahiran seorang insan yang membawa rahmat kepada seluruh alam. Perlu kita ada muhasabah kepada diri kita sendiri, sejauh mana rasa ikut kita kepada beliau, rasa rindu kita kepada beliau, rasa cinta kita kepada beliau. Perlu adanya muhasabah bagi kita, khususnya di bulan Rabiul Awal ini, untuk kita meningkatkan al-hub ilaih, syauq ilaih, wal-ittiba' wa ta'assi bihi, memperbanyak bersalawat kepada Nabi SAW. InsyaAllah mudah-mudahan kita manfaatkan bulan Rabiul Awal ini, khususnya malam kelahiran baginda Rasulullah, untuk kita berazam meningkatkan rasa ittiba' kita kepada baginda Rasulullah. Aqrabukum minni manzilan yaumil qiyamah ahasinukum akhlaqa. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Akhlak kepada diri sendiri, akhlak kepada keluarga, akhlak kepada tunjuk ajar Nabi di dalam amalan keseharian, dalam salat kita, dalam masuk rumah, keluar rumah, dalam adab keseharian. Perlu untuk kita menghidupkan, untuk hidup syiar ini di negara kita, insyaallah. Hadza wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallah. Hello. Oh, tak. Tak. Akil, ni siapa yang tak hadir? Akil. Akan nak sebut Ahmad Abdul Fattah ada. Hadir. Faik. Dunia Amir Hakim tak ada, Amir Hakim. Amir Hakim ada tadi? Tak nampak. Tak nampak kan? Siapa? Siapa? Akil Hayyan. Kami Azman. Amir Hakim ada tak? Ada. Amir Hakim ada? Ada tak? Ya Allah. Tak ada ni pun, tak ada mesej pun. Dia tak tahu je. Akil. Ha?